Nawr ten hwyaden sydd ti fan hyn? Hwyaden, frest hwyaden. Mae hwyaden yn eitha iach. Dim ond bod chi ddim yn bita gormod o'r crôn. Mae lot o'r fraster yn y crôn hunan, ond mae'r cig yn da iawn. Dim fraster yn y cig i hunan, oce? Be gewch chi, prynwch chi'r frests yma, neu gallwch chi prynu eto hwyaden cyfan, fel dangos i chi eisiau. Chi'n tynnu y crôn bant fan hyn, oce? So, y silfers gyda nhw'n galw, hwn le mae'r cig hynna wedi connectio at carcas yr anifail, oce? So, just tynnwch hwnna bant, di sy'n bach tenau yw e. Os ydych chi'n mynd i coginio stwff yn hir iawn, wneud hwn fynd yn tynner, sy'n rhaid wneud hwn. Ond gan bod ni'n mynd i coginio fe, ni'n mynd i serfio fe'n pinc, tynnwch y bant. Wedyn, tynnwch gormod o crôn a fraster, tynnwch beth yw hwnna bant. Beth i fi'n edrych arno yw i torri'r crôn tua'r un faint ar maint y cig, gan fod y crôn mynd i amsugno mewn a gewch chi llai o fraster ar y cig. So, ffrympan twym nawr. Tyma bach o lewydd. Dim gormod mynd yna, mae lot o fraster mynd i coginio mas o hwn. Mewn nhw, jyst i selio y cig bant, oce? Fi heb dod i halen y ffipper ar y crôn, fi ddim yn gwneud hwnna tan i fod e wedi selio, oce? Oce. Gyda ni bant gan bwrdd ni fan hyn, oce? Cam nesaf, gyda ni bach o halen y ffipper nawr jyst ar y cig, yn bod hwnna'n troi. Oce, a tra bod ni yn gadw hwnna selio, ni'n dechrau paratoi y salad i mi ddod i at ei gilydd, oce? So, bach yn anghyffredin, watermelon gyda cig. Mae'n blasu fe cucumber melis, so mae'n gweithio. Mae pobl wastad yn gofyn, o dwi'n mynd i weithio? Fi'n credu bod e, oce? Dwi'n i brofi fe nawr. Wel, ie. Oce, so, tynwch darnyn bant. Oce. Gyna, be ni'n mynd i wneud yw, just torri fe, y tin na. Mewn slices. Slices bach fan hyn, oce? A melon dŵr, mor ffantastig. Mae lliwiau mor wych, yn dweud. Yn bendigedig. So, just torro'n, bron yn mynd. Just torro'n i slices bach bant fan hyn nawr, oce? A ciwbia bach. So, mae hwnna'n pryd da iawn, cos mae wastad melon fawr, fi'n mynd i bita fe gyd neu nadwi. Ffordd da iawn o defnyddio stwff yn ffurfiau gwahanol, oce? So... Mae'n lot i bita ben i hun, di? Mae'n mynd... Cofio di, mae'n ddŵr i gyd, yn byd, Oce, so, nôl at yn brests ni nawr, gyda'n checio bod nhw wedi dechrau lliwio, bach extra. Os chi'n dod i'r gres yn rych fel yr ffrympan, mae'n mynd i losgi. So chi'n ma'n gres tua canolig yna fe, a dys gadewch i'r crôn i'r lliwio tan i fod yn frown gole. Ie, oce. Ac bod ni'n troi fe. So, dys da ni fan hyn nawr, bach o ferwr dŵr. Okay, so berwr dŵr, blas pupur yna fe. Okay, so, cadwch e mewn dŵr, cos mae'n cadw fe lot fwy ffres, okay? Hwn ar y plat i ddechrau. So ti'n cadw hwnna yn yr oergell wedyn yn y dŵr? So ti'n prynu fe mewn dŵr o'r yn y ffridge? Fi wastad yn prynu fe cyn fi mynd i bita fe. Fi ddim yn cadw fe gormod mas o'r ffridge, ond mae'n bwysig iawn, os chi'n mynd i prynu fe, dwch e mas o'r pecyn, a dodwch chi'n mynd i bowlen, bach o ddŵr, wedyn bach o kitchen roll ar ei benne, jyst yn fod yn gorffwys ar top, a bydd yn popeth yn cadw dan y dŵr. Cadw'n iach, yn ffres iawn. Un peth, a lot o salads, os chi'n mynd i bita nhw, prynwch nhw cyn i chi'n mynd i bita nhw. Bydd nhw'n mwyaf ffres. Gwr e gyd. OK, so, cwpl o'n ciwbiau ni fan hyn nawr. Bach o pupur di, tebyg iawn i mefus, mae'n dod mas y blas naturiol y ffrwyth. Yn gweithio'n dda iawn. Reis, ia. So, cwpl o'n ciwbiau ni. A mae pupur di nes y ti'n eitha man nawr yn diwe? Odi, wedi stwff wedi growndio yw e, yn edrych na gael. Byddwn ni wedi prynu fe barod i fynd. Mae'n eitha blas eich lliwgar wedi coch yn ei ganol di. Engwmws. Ac yn hafau. OK, so y frest nawr, tynwch nhw bant o'r gres, bydde hwn nawr mynd ar trei, mewn i'r ffwrn wedi coginio tua 8 i 10 muned i weini fe'n pinc. Os chi'n mynd coginio fe trwyddo, a bod chi'n welltech chi fe ffordd ni, gyda chi mewn am tua 15 i 20 muned. Ond eto, bwysig iawn, gorffwys y cig. Mae cig dy fi fan hyn nawr, mae wedi bod mas o'r ffwrn am tua 5 muned, a chi'n gweld y hylif yn dod mas o'r cig. Y stwff hyn, cadwch e. Hydwch e trwy fe bant, OK? Mae'n gymryd hwn, a bach o hwnna ar y salad. Ie. Y marinade i raddau hi, dydi? Mae'n fel relish y cig wedyn, yn diwe? Dressing bach sydd ni fyna, OK? So, nesa, cwpl o wedges fach, jyst neud e. Mwna mor bert, bach mor bert. Lliwgar iawn. Mwna lyflu fel ma fe. Sgwch i gael chwarae bwyd. Mae'n salad i hi, Cym di hwnna gyma'r cig. Right, y frest coiadau nawr, OK? Rhain wedi torri nhw fe yr ongl, rhain torrach e fel ych chi moyn torri fe. I fi'n bersona, fi cael torri fe mynd i stripedi tenna, OK? Ac yna... Gadewch chi fe orffwys yn funed, i'r hemoglobin gyda mas o'r cig, a hwnna, chi ddim yn cael gwad yn rhedeg dros y plat wedyn. Dim gwad yw e, mae pobl yn credu gwad yw e. Ond mae'n ei lot. Ond hyn i reid
lot fel oedd ar bita cig i gyffredinol, dim ond ar gwaed am o lot, eisiau cael ei drwad. Na, mae fe'n... Mae'n bwysig iawn bod cig ddim yn sychu mas gormod. Pryd chi'n prynu, chi'n talu lot am cig, triwch trinef a gorau gallwch chi. Gych chi'ch llygad a bitwch rhywbeth fel un yn hytrach na rhywbeth sydd wedi cael ginio trwyddo. Fi'n credu byddwch chi falle'n newid eich meddwl. Bach nawr o cnau casw. Mae rhain, lot o fraster yn yno, a lot o fras. O, fraster da, ynddi. Yn gwmws. Fintus fresh, jyst wedi rhwygo. Ar y salad, a bach o lemon. Hyfryd. Salad bach gloi. A pan ti'n barod, ti'n mynd i'r pasio'r blas a ni gael dimistro hwnnw o fyd. Diolch, Sidan. O, diolch. Reit, bach o cig. Mae ti wedi bod yn eisbrim y menu, fi'n mynd i drio'r melon. Anhadw i hyn. O, waw. O, mae hwnna'n lyflu. A melon hyfryd. Diolch yn fawr i ti. Diolch yn fawr.